السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، أما بعد. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam yang sudi hadir dalam kesempatan pagi hari ini, utamanya yang kita banggakan dan kita hormati, Mudiril Ma'had Al-Haramain Al-Islami, Syaikhina Al-Fadil Al-Karim Ibn Al-Karim, Kiai Haji Ahmad Baihaqi Abdul Azim, Lc., Ma. Hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat sadhâjâ pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Ibu Kepala Desa Bâto Karbhuy, sè ampon lastarè sambutan nèka. Alhamdulillah. Acora' nyamanan bân bapa'na. Alhamdulillah. Kemma orèng? Mana Ibu Kepala Desa? Alhamdulillah. Aduh, ada-ada. Alhamdulillah. Semoga manfaat, Bu Kepala Desa. Dan saya ucapkan terima kasih pula, sama-sama, Ghifur polana ngucap terima kasih, Yai. Karena sudi hadir, jadi kaulâ sama-sama, Bu Kepala Desa. Jâpon Pak Kepala Desa, ghi buru, sè dâlem, saporana Kiai nyonèti ngajhârna, muni ngajhâr, pènteran bân bapa'na. Yang saya hormati, bila hadir dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan yang telah diundang tapi berhalangan hadir, jughânan para ustadz, ustazah, musyrif, musyrifah, muallim, muallimah dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Pondok Pesantren Al-Haramain Al-Islami. Sè bâdhân kaulâ hormati jhughân para undangan, wali murid, wali santri, santri aktif, alumni, simpatisan, rahimakumullah. Sepintas kaulâ ajunan maso' ka lingkungan ka'dinto, tanah berbatu, èngghi. Nèka sesuai bân nyamana Al-Haramain, Mekkah Madinah. Mekkah Madinah ka'dinto tanah berbatu, pegunungan, bukit. Bahkan dalam Al-Qur'an disebut ghairi dzi zar'in, sè tadâ' bu-tombuna sakalè. Mon nèka ta' ghi' bâu taburân sabhârâng. Tapi apa yang terjadi? Secara kasat mata, tanah berbatu itu tidak akan mungkin menguntungkan. Tanah berbatu itu tidak akan mungkin menghasilkan secara materi. Tapi ternyata di Al-Haramain, bânnè Haramain kan, Al-Haramain Mekah Madinah, buwâna napa sè ta' maso'? Buwâna napa sè ta' maso'? Dhâddhi, sadhâjâ wa'-buwâ'ân maso'. Bahkan bâdâ dhâ'ârân asli Madhurâ. Mon ca'èpon kaulâ asli Madhurâ. Karena mon è Jhâbâ dhâng-kadhâng ta' endâ' asli Madhurâ. Napa? Kelor. Maroghi. È Mekka maona molaè bânnya'. Bân bânnya'. Sèra sè nyambi? Sèra polè mon bânnè rèng Madhurâ. Masa rèng Tunisia? Masa rèng Turki nyambiya maroghi? Iyâ, pagghun rèng Madhurâ. Karena Madura itu memang, ca'èpon dhân kaulâ, kalau dalam Al-Qur'an orèng Quraisy ka'dinto rihlatasy syita' was shaif, makè rèng Madhurâ rihlatasy syita' was shaif ada di mana-mana. Ada di mana-mana. Jadi, pada waktu tertentu molè, pada waktu tertentu molè. Itu pun ndak jelas kapan waktunya, sesuai dengan kondisi daerah masing-masing. Bâdâ Bhângkalan ka'dinto para rabu, mon tellasan Idul Fitri, ta' molè. Mon Idul Adha, molè. Anapa? Mon Idul Fitri, satè parpan ris-laris. Nèka macam-macam. Madhurâ. Jadi merantau. Di mana ada tempat, di situ ada orang Arab dan orang Madura. Bener iki? Mekkasân, jhâ' rèng Madhurâ. Coba sampèyan atanya, daerah Tapal Kuda man ka'dimman. Tanya'aghi, bâdâ rèng Madhurâ? Bânnya'. Rèng Arab apa bâdâ? Bânnya'. Pokok duwâ' panèka jhâ' para perantau, perantau. Nah, ka'dinto para rabu dhân kaulâ bân panjhennengngan mangkèn hadir di tempat ka'dinto, tanahnya berbatu. Bukit. Tapi ternyata alhamdulillah mangkè berbatu bân bukit kalabân bâdâna Ma'had, Al-Ma'had Al-Haramain Al-Islami, sè ka'dinto bâdâ tolèsanna ka'dinto. Lid Da'wah wad Dirasatil Islamiyah. Alhamdulillah, rajâ bân maperna. Amin. Jhâ' terros rajâ bân maperna. Amin. Nèka rèng man-kamman rabu nèka. Jhâ' rèng Nyobulu bâdâ. Kalèbun Nyobulu hadir. Nyobulu, Nyobulu. Jhâuwân bân ghulâ. Jhâu, jhâu, jhâu. Jhâu. Mon ghulâ kan Plakpak. Èlaon Kè Ghafur sakonè'. Ghânèka Nyobulu. Ah, mangkèn pertanyaanna, tempat nèka sè terro rajâ'â nèka gara-gara ponapa? Mon dhân ghulâ berpikir, tempat nèka bisa rajâ. Oh, ma' bânnya' bom. Tempat nèka ca'èpon dhân ghulâ bilâ terro rajâ'â, bâdâ duwâ'. Mon la lebur bâdâ duwâ' panèka, makè dhunnyana noro'. Napa? Tempaten tempat ilmu, tempaten tempat dzikir, makè rèng wal-juwâlân noro'. Ghâruwa. Aduh. Coba dhâddhi toko mendadak. Olor nyewa toko. Awis, bâru sameter bârâmpa. Bâru, bu, gojok larang. Kantor. Tongko'aghin sapa ghighir, ghâruwa. Makè la tello arè, kor dâ' rèng ghighir. Ya, hebat, kan? Gara-gara napa? Majelis ilmu. Bâdâ lembaga pendidikan. Maka ca'èpon dhân ghulâ, ghulâ nèka berani menyimpulkan, di mana ada pesantren, di situ mengangkat ekonomi masyarakat. Jadi, ekonomi masyarakat yang asalnya ka'dinto tatarannya adalah menengah ke bawah, kalabân bâdâna pesantren itu menengah ke atas. Nèka mon bâ' ghu'-lagghu' santrè bânnya' kanto nè. Congo', tarèng bânnya' rèng mokka' toko. Ini, ini. Aduh, Gang Rojak bâdâ. Diterangkat ekonomi masyarakat yang di sekitar-sekitar, gitu. Ghânèka, sè wal-juwal, kan. Laèn polè, ghâ. Mon bâdâ pesantren ka'dinto rajâ, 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 rajâ. Makè tana sè asal dâ' harga, Nur. Larang, Pak. Larang, Pak. Larang. Napa polè pas sè bâdâ è pèngghirra pesantren, èbelliyâ bân pesantren. Jhân larang, Pak. Bhender napa bhunten? Ma' onèng mèyan perpa'an. Ma' onèng mèyan ghi maksudnya perpa'an. Perpa'an ghulâ. Perpa'an terjadi. Mon ètabâr, Pak, ngoca', atorraghi ka Kè Musleh, mon endâ' abâli, mon ghi' nabâr, jhâ' bâli polè. Ayo, ayo. Hah? Ah, bâdâ sè ka'dinto. Sip. Berarti padâ ta' ghennan bân è romana. Sè asal arghâ samèter ghun 150 tana-tana pedalaman. Mon dâpa' terros bisa dhâddhi 350, bisa dhâddhi 500 per meter. Anapa? Bâdâ pesantren. Terutama sè cè' nalpè'en, larang nè. Asli jâ. Bânnè begini Gusin, short, asli. Pas ngoca', "La, Doro, jhâ' ndi' pakalowar, paghun èkabhuto bân kèyaè." Mayu paghi' bâ' ka Mekka jâ. Mayu ghi' bâ' ka Mekka. Entar ka Mekka marè mamengngè kèyaèna. Inilah, Pak. Jhâ' rèng anu, Pak. Sampèyan ma' ngonjhâng ghulâ, jhâ' ghulâ mon abhânta jhâ' ta' toman dhu-ngandhu semmo ghulâ. Jhâ' rèng mangkèn nèng mon èlos-alosè, cè' alus, ta' ngartè. Mon bhâsa nèka, asli ngartè. Mon ta' ngartè nèka, molè mayu. Allahumma shalli ala Muhammad. Cuma, tantangan pesantren ke depan itu semakin nyata, karena memang semakin ke sini, semakin signifikan. Jelas tantangannya. Apa tantangan pesantren ke depan? Kaulâ matora, ada tiga paling tidak tantangan pesantren ke depan, Pak. Pertama, ya, teguh ini. Pertama, kurikulum pesantren itu sudah harus mulai difikirkan untuk disesuaikan dengan taraf berpikir para santri. Karena santrè lambâ' bân santrè mangkèn ta' padâ otaknya. Santrè lambâ' nèko bhâdhânna jâ-rajâ, kèng otakka nè'-kènè'. Dhâddhi, èro-soro, ghuru ta' tao ètafsir, ta' tao ètakwil. Nèki, cerita lama nèka, cerita lama Banyuanyar Tabata, cerita lama ini sering diceritakan itu, ngghi. "Ya, Cong, nyaèna bhuto ka pasar, ya' mellè bân lè-mellè, mellèaghi ka nyaèna." "Èngghi." "Tang jhârân sambi." "Èngghi." Karena kalimatta "tang jhârân sambi". Nèka ta' ètakwil, kan? Èsambi ongghu ètonton, ta' ètompa'. Arèya mon santrè lambâ', mon nèka. Bhâdhânna jâ-rajâ, otakka nè'-kènè'. Betul, ya? Dhâddhi, sambi, sambi. Ta' ètompa', kan? Dâpa' ka pasar mellè sesuai dengan pesanan, molè atong-bhârotong. Kemma sè nontona jhârânna, kemma sè nèng-tènga bhârângnga. Dukanè bân kèyaè. Ba, ba, ba. Jhâ' nabit jârèya. Ma' ta' ètompa', cangkolang. Cangkolang rè mon ta' èsoro, mon èsoro ta' cangkolang. Èngghi ajunan makon bhâkta ta' makon tompa'. Lambâ', lambâ'. Samangkèn para rabu, hati-hati loh berbicara kepada santri, karena mereka itu sudah kritis. Contoh, Kè Baihaqi nèka santrè lakè' pas ngoca', "Eh, jhâ' mat-ngormat. Dâ' iyâ rassa ra ghâllu. Pabiyasa, engko' rèrèng biyasa." Ompama. Bahasana nga' ghânèka. Bi' santrè pas ngoca', "Andi' roko', Kè?" Apa iki? Kaulâ jhâ' bâlâi, kaulâ padâ andi' santrè kèya 400 è compo'. Kaulâ ri'-bâri' neggur na'-kana' santrè mandi Polana sore, sore la mandi, lambat, para' maghribbhâ. Napa jawabna? Onèng, Mbak. Arèya. Ma' ghi' buru mandi, Cong. Nya' urusan, ra. Bânnya' urusan. Ghulâ ghighirâ ghâghârâ ghellâ' ghulâ. Bi' ghulâ, pola marè rapat bân Erick Thohir bân Jokowi. Bânnya' urusan, ra. Ghulâ, aèng korang è compo', aghâbây tandon, dâlem 4 meter, lèbâr bârâmpa bârâmpa. Dhâddhi mon èyessè'è kodhu sangang tangki. Èyessè'è. Èberri' lobâng nè' kènè' tako' èpandi'in. Èdhing-èdhingngaghi la bâdâ lapong caplong è dâlem. Soro kalowar, man, kalowar. Karè la ghellem pegghel. Ma' mandi, ghun sakalèyan, ra. Bâdâ roma, ayo. Nè' kènè' orèngnga kèng otek kejora. Maso' akal? Maso' akal? Nyatana bhunten è lapangan? Mangkana wah bâdâ dhâbu, "Addibu auladakum ghaira adabikum fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum." Didiklah anak-anak kalian itu yang tidak sama dengan pendidikan ayah kalian mendidik kalian. Karena mereka itu sengaja memang diciptakan untuk hidup di suatu zaman yang tidak sama dengan zaman kalian. Empèyan ghi' mondhuk è Tabata Banyuanyar, ghi' mondhuk è Banyuanyar lambâ', mellas talèbât. Jhâ' kajârètta kanan ghi', ambu mondhuk. Engko' lambâ' mellas, Cong, mondhuk rè, Cong. Ko' ta' patè kèrèm. Dhâddhi bân jhâ' la mènta kèrèman malolo. Mon ta' wah ngoca' kanan, dhigghâl empèyan sè mondhuk, Pa', ghulâ sè nyarè lako, mon ta' èkowa. Coba. Lah, nèka tantangan. Bâdâ è adâ'na mata, pon. Jadi memang kita memang tidak bisa menghindar dari perubahan, lerres ghi? Tidak bisa menghindar dari perubahan. Coma ghulâ bân sampèyan kodhu memang betul-betul mana yang harus dirubah, mana yang harus tetap dipertahankan. Sehingga prinsip pesantren ka'dinto sampai kapan pun tidak akan pernah berubah. Apa itu? Èngghi ka'dinto, al-muhafazatu 'alal qadimis salih wal akhdhu bil jadidil aslah. Jadi, mempertahankan atau memelihara lalampan-lalampan sè lambâ'-lambâ', sè bagus-bagus, ta' èbâ'-obâ' lampan seppo, salaf. Tapè juga, wal akhdhu bil jadidil aslah, èpondhudha bhârâng sè anyar, tapè kor sè lebbi bagus, lebbi menguntungkan ka morèd èkala'a. Mon kèra ta' lebbi menguntungkan? Tidak. Kaulâ bân sampèyan mangkèn antipati terhadap perubahan, teknologi ndak mau, komputer ndak mau, pesantren ndak boleh dimasuki komputer. Ta' bisa, kan? Jhâ' mangkèn Kementerian Agama ampon, mon bâdâ santrè baru, online kodhu daftarraghi ka attas. Dâ' remma, ya terraghi ya, dâ' iyâ, ka Jakarta. Bâdâ santrè anyar, mangkat polè ka Jakarta. Ta' dâlâ tos-tos mangkèn montengnga. Ghi, bhender, ghi? HP mangkèn. Ndak bisa sudah. Kaulâ bân sampèyan jhâu bân HP. Mangkèn ujian. Ghi, daring. Daringnga virtual ngangghuy HP. Rapat ngangghuy HP. Oh, HP kabbhi mangkèn, pon. Ta' bisa, ta, Pak. Kaulâ menghindari perubahan. Mangkana kaulâ odi' di dalam sèttong zaman, ya di situ. Sehingga kan bâdâ kata-kata sini, Pak. Pèrengngaghi, setiap zaman sudah ada orangnya, setiap orang pasti ada zamannya. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Seneng, ya? Shalli ala Muhammad. Dhâddhi mon dâ' iyâ remmen iki Ki Musleh. Kor la kenceng mondhuk la sakalangkong. Pottrana sampèyan kenceng mondhuk la jhâ' nya'-bânnya' tuntutan. Mon kodhu dâ' iyâ, mon kodhu dâ' iyâ, mon kodhu apa la jhâ' nya'-bânnya' tuntutan. Ambu, ambu, pakon. Mayu toraè, mayu. Bhender. Sè pentèng rayu ghuru pon, mon ghulâ mangkèn ngala' sistema anu, ghuru, napa? Ekol otabâ mobil-mobil taksi, ghuru. Tore, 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 tore. Pasèyan, pasèyan, pasèyan. Mangkat kaadâ', mangkat kaadâ'. Sadhâjâ orèng ongghâ. Paghi' ta' mangkat kaadâ', neng-neng keluar, kan, duh. Sè pentèng ollè panompang. Èngghi. Padahal sini nggak, "Ayo, Cong, mondhuk, Cong, mondhuk, Cong. Ayo, Nak, mondhuk, Nak." Ya, sè ngako ta' ngapallaghi, Pak, mon ta' ngapallaghi, wah, pokokna mondhuk. Apal ta' apal, kalau mondhuk, Cong, ayo, Cong. Dâpa' desa kan pagghun ngapallaghi. Sanèka sampèyan, jhâ' endâ' la-kana. Maèna, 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 ayo. Sanèka. Keluarga dâlem. Oke. Lah, mon keluarga dâlem, keluarga luar, soro keluar nih. Aganggu kadhâng ngajar amai. Ghulâ jhât setujuan pangajiân è dâ' binè'an, Pak. Rammè. Salbut. Mon lakè'an kan iyâ, kan ta' rammè jâ, jârèng aroko'. Mon binè'an noro' ngajhi, ya, tolong dikondisikan jhâ' mè-rammèyanan, jadi sambil jârèng pas torot kadhâng. Makkè la dâ' enna' torot kadhâng. Anu, nah, ayo, ayo, meni pentol. Dâ' iyâ. Tolong, arè binè. Èkèra kan sar malem, Mak. Wah. Anu, Ki, siap, siap, Ki, lanjut, Ki. Tolong, ghulâ mènta amanah. Aro, kèna ghellâ' sèttong bhâi èlang sonna. Bu, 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 neng, neng, bu. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, parèngaghi. Dhân kaulâ bân panjhennengngan ndak bisa, loh, menghindari satu perubahan. Mangkèn nèka torè, na'-ana'na panèka pon atak. Ayo, mon mondhuk, Cong. Bân mon mondhuk, bân makè mènta pèssè, bân bârâmpa bhâi bherri'na bi' ko'. Yura-yuru. Sanna mondhuk. Ternyata mènta pèssè bâk bânnya', ta' lu ghi' nyarèyaghi. Jhâ' dâ' la-kana. Kaulâ bilân, na'-kana' terro ngapallaghi Qur'an, bi' kaulâ bhâsa nèka. Sapa sè hafal Qur'an 30 juz mellèyaghi mobil? Abu, kojhu abal-bal. Sè ngapallaghi? Kaulâ sè pelengngen. Ngapallaghi nèng Jombang, pas nelpon ka ummina. Para marè pon, Bi', kabâlâ kabhâr. Can kaulâ, panas cellep korè, can kaulâ. Ma' sala, can kaulâ. Ri'-bâri'na nyoba bi' kaulâ. Sapa sè hafal Qur'an, umroh bi' kaulâ. Kan ta' mokka umrohan, Pak. Jhâ' dâ' kana, ya kana. Nyarè sè no-ano, bâk sambi ano, bâk ocol kalakal bhâjing rowa, bâk jebbhâk rowa. Bah, mon ta' sanèka, ambiyân. Aro? Tetep tao, mon. Ghulâ bânta nèka bânnè isapan jempol, Pak. Kiri kedua morèd, Pak. Ghu tao jhâ' bâdâ kèyaè. Empa' yo bâri' mercon. Dhâddhi kan sampèyan mèlè tao, mèlè tao sampèyan. Dhâddhi, sè èkabânta'aghi Musleh itu ternyata anu, langsung nyata di lapangan. Mè' temmo, coba pada pidato, tor. Dina, lè ta' sanggup bhâi-ghâbâi bi'. Mèlè la ta' nyala'aghi kè bhâi hekki ngono lho, sampèyan. Pon. Marè, Dek, bâdâ sè kadhâddhiyân sè bâk anèyan polè marèn. Wa, la maso' bâdâ dâremma nyora'aghi, lèbât, Dek, ya, Pak. Aro morèd, pon, lanjut, ghi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto kodhu pènter, cerdas, ajhebbhâk ana' dâ' remma sè kèran dhâddhi orèng bhâghus. Bâk jhebbhâk ghâruwa. Yu rayu, jhebbhâk padâ. Enga' mano, rowa. Mano, ghâruwa kan èberri' bâni, ghâruwa. Berri' bâni, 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 bâni. Jhebbhâk. Apa mon ros-loros sampèyan pagghun kala kanan sampèyan? Bhender? Mondhuk, Cong? Enjâ'. Mondhuk, enjâ'. Ta' bisa, kan, gini. Mon jhebbhâk. Arè. Ngèrèm bân bulân sajuta bi' ngopi. Ini masa ollè, ya. Sè pentèng caca ghâllu. Padâ bân sampèyan terro ka rèng binè' kabbhi jhânjhi'aghi, ro. Nah, ro. Nah, nah, nah. Bânnya' korban, ya, berarti. Bânnya' korban PHP, sampèyan. Betul, betul. Wah. Pemberi harapan palsu. Jhâ' sè lakè', bân kor endâ' lè kako lè. Mènta apa bhâi. Kor jhâ' mènta bintang bân bulân. Mellèyaghi. Marè ngandung, pelenggan, mènta bintang tujuh ta' mellèyaghi. Ma' dhâddhi bintang bân bulân, bintang tujuh ta' mellèyaghi. Sampèyan ka ana', "Mayu cong, kor endâ' bân mondhuk è dâlem ghâbâyaghi." Ayo. Sajuta dikko', bân. Ih, nemmo temmo. Tana dâpa' wa ngoca', "Ma' nèng 500, Pak." 500, jadi ta' ghun nambâ 500, sajuta. Tin, bulân dâteng. Tana dâpa' bulân dâteng, berri' 500. Bâ ma' nèng 500. Bân sè berri' bârâmpa? Sajuta. Ta' la sajuta, Cong. Biyasa mon ghi' nyar-anyar na'-kana' mondhuk, ta' kèra, iyâ, mon pernah, ghuru ghulâ mon bâdâ na' santrè, langsung pernah, curiga ghulâ. Palèng kèng è romana sè kodhu èpokol. Torè ghulâ tanya, è kamma bâdâ orèng langsung pernah è romana orèng? Ko' terro taowa? Bhender? È kanto ompama. È kanto nè, è dâlem kanto nè aèng saè ompama. Èngghi. Mandi kok ngarè kena sakencengnga. Pas bâdâ santrè, dâteng dâri sèttong daerah sè tadâ' aèngnga sakalè. Mondhuk kanto ta' pernah tanpa dâ' aèng malolo. Paghun enga' ka sè tadâ' aèng rowa. Apa? Makè Nabi Muhammad sè èjhânjhi'in ayat, "Innalladzi farada 'alaikal Qur'ana laradduka ila ma'ad." Samangkèn mè' Nabi entar jhâlânan, bâ maca nèka molè-molè ka'dinto kowa. Ayat panèka jellassaghi, Muhammad, dzat sè afarduwaghi Qur'an, sè wajibaghi Qur'an, sè ngèssè Qur'an ka bâ'na jârèya Muhammad, ajârèya la ajhânjhi Muhammad, bhâkal mabâli bâ'na ka tempat kembali. Ulama adhâbu, "Mana tempat kembali?" Bâdâ adhâbu, "Sowarghâ." Tapè bâdâ ulama adhâbu, "Mana tempat kembali?" Mekkah. Bâ'na makè madhi Madinah, Muhammad, molè ghu-lagghu bâ'na ka Mekkah, dinah tennang. Mala bâdâ ulama sè adhâbu, Nabi Muhammad buru dâpa' ka Mekkah, ta' pernah lambâ'. Mangkana sampè' Nabi Muhammad ka'dinto segghut menengadahkan kepalanya ke atas langit. Ta' pernah lambâ'. Kamma sè pernah langsung ka romana orèng. Sampè' Allah adhâbu, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama', falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Coba kalimat ngangghuy, "Qiblatan tardaha." Coba. Berarti Muhammad engko' segghut ngabâs ka Muhammad ngabâs ka attas. La mara bi' engko' la èbâligâ, yâ bâ' bân engko' la pinda ka kiblat sè èkasennengngè bâ'na. È kamma? Masjidil Haram. Anapa? Nabi Muhammad nalèkana ngadhep asalla dâri Masjidil Aqsa, Palestin, ngadhep ka Masjidil Haram ma' senneng, karena tempat lahir, ndak bisa dibohongi. "Wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata, wa haninuhu abadan li awwali manzili." Banyak pemuda yang menyenangi satu tempat sehingga mereka merantau ke mana saja mereka mau, tapi tidak bisa dibohongi, hatinya tetap merindukan di mana pertama kali dia tinggal. Sehingga yang paling sulit dilupakan itu adalah cinta pertama. Pengalaman ngghi, Mas, lè, kabbhi pengalaman. Lho, mabah engko' monono. Lho, jhâ' makè bâmbâ kadhâng ghi' ngoca' ka kompoy ro. Arowa bhâkal bâlâkè' lambâ'. Ka kompoy iyâ, lho, ma' ta' todus. Arowa bhâkal bâlâkè' lambâ'. Yang mon lantai setuju deh, bân jujun. Pas ollè bâbinèn rè kok. Duh, jhâ' la padâ rogo. Ndak bisa. Kap, ghulâ sekker. Apa ghulâ bân ummi ghulâ nèka kan apèsa? Apèsa? Akaluwarga polè, ummi akaluwarga polè, abah akaluwarga polè. Mon tatemmo ghuru bi' ghulâ co-koco, kèng sapopo. Tatemmo ghuru bi' koco. Nostalgia, ampura. Tang ghulâ cinta waktu tang ghulâ. Kèng tedus kangko rè jam. Kèng sabâliyâ polè la seppo. Èngghi. Aja sering kadang mon tatemmo. Bârâs, Mas. Wah. Iyâ, bân bârâs, can ghulâ. Arè pagghun ngaè-ngaè ka sè lambâ' pagghun, can. Ghulâ tokang co-ngocona. Co-ngocona. Kerrong. Ambura. Malah kerrong-kerrong sanèka. Sè palèng roco ghulâ. Rakan ummi ghulâ nèka pas sobung omor, ghulâ ngoca' ka abah ghulâ panèka, "Ta' bâliyâ molè, ko'." Ghulâ padâ towa, Cong. Masa ta' enga' kona? Iyâ, mon enga'-enga' kèng la dâ' remma. Ta' bisa. Anip eppa' embu' ghulâ. Apa polè ghulâ? Apa polè embiyan? Ta' bisa. Cinta pertama sulit dilupakan. Bener, bener, Bu? Aro? Jâ' la andi' ana', wa' ghi' tatemmo è lorong, ghi', det, dâ'iyâ. Bener, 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 yâ? Wa, wa. Mangkana osa ngastètè mon bâdâ reuni, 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 reuni. Aro ngastètè, re itu kembali, uni itu artèna kompol. Tako' bânnè ghun fisik sè akompol, terros ka atèna bâ akompol. Musibah jârèya. Kan bânnya' CLBK san la marè reuni. Cinta lama bersemi kembali. Bener, bener, ghi? Bâ ghâbây grup. Waduh. Anggota padâ bârâs, yâ. Wah. Kèng ghulâ ngoca'a, aberri'na resep ka empèyan, wahai bapak, wahai ibu. Siap? Cinta itu akan dikalahkan oleh orang yang selalu ada. Pakellar ghânèka cinta ka orang pertama, ka cinta pertama, tapi sampèyan selalu ada, selalu menanyakan keberadaannya. Semua itu tak akan terpikirkan, sè bâdâ è pèkkèranna ghun sampèyan. Tenang nèka, Bang. Makè ta' malengngen, ghuru ghun ngot-malengngot, bâ ngoca', "Palengngen, yâ." Yâ. Kèng jhâ' bâli. Mon bâ sampèyan ta' tanya-tanya'an kabâdâ'ânna binèna, pas sè kassa' tanya malolo, "Dâ' remma kabhârrâ, dâ' remma kabhârrâ?" Ta' mèlo, yâ. Ta' mèlo. Bâdâ, kan? Ta' mèlo. Sè lakè' bâ ngoca', "Sudah tahajud belum?" Yâ, merri arè la, merri mon. An, nomor dua. Ma' ojhân, yâ. Sapa neggur kèna? Hah? Kampai. Enjâ' rangkuwan. Terros marèna èlang kabbhi sè kampar. Ra Furqon, Ra Furqon. Èngghi. Ra Furqon, sèra sè neggur, ra? Ngonjhâng sèrana ajunan. Apa dhuli kabâlâ, ra mon èpasra'aghi ka ghulâ. San-san terros. Lebur kok kereng dinana. Abenta cinta pertama, anu, acara bâdâ tanggapan. Acara ongghuwân ongghu. Arè ollè bu kalèbun sè sambutan ghi' buru ro, iyâ. Langkong bubun. Dua. Kenapa, Nak? Kenapa? Basah? Apa ju kencing kamu? Tantangan yang nomor dua adalah pondok pesantren itu, kèngèng, kurang adanya dukungan dan perhatian dari wali murid. Dianggap bahwa pesantren itu penitipan anak. Ngastètè. Kamma eppa'na bâdâ Malaysia kan. Embun. Bâdâ Malaysia. Empèyan napa, Na'? Tatangghâna ghi. Kèng èpènta'è tolong ghulâ ghi. Wah, èpènta'è tolong dâ' remma? Pakon massra'aghi pottrana sè bâdâ. Aduh, bâ bânnya' rè, Kè. Bânnè ghun tong duwâ' rèya. Bâ ghulâ sè pas lambat arè narèma santri baru, gitu. Dâ' iyâ kèya. Bi' ghulâ, kamma rèng seppon. Mon è luar kan, embun. Mon è luar kan. Apa? Empèyan. Tatangghâna kèya. Ah. Begitu, empèyan ghun narèma pasrahan. Èngghi. Lah, nèka ghulâ mon anan mener abân ta' kasabbhâr. Sènga', sènga', sènga'. Bahwa pesantren itu bukanlah panti asuhan penitipan anak. Harus ada yang bertanggung. Ompama santrè kanto katakanlah A, melanggar, umpama. Lah, nèka sè hubunganna bân Kè Baihaqi bân Ra Furqon nèka. Ompama nèka wajib pelanggarannya berat, umpama. Lah, nèka kodhu bâdâ penanggung jawab nèka. Kan mangkana, bâdâ koca' wali santri, wali murid, bâdâ ghi' ka'dinto para rabu bânnè wali santri, bânnè wali murid, bukan orang tuanya, tapi memang yang punya hak asuh, gitu. Ta' bisa, Pak, ta' bisa, Pak. Ana' ka'dinto liar, mon ca'èpon Ibnu Athaillah As-Sakandari, men-tamennan mon ollèna bu-tombu dhibi', tombu liar, ta' jhuni, Pak. Tapè mon ollèna èrabât, jhuni. Nah, nèka. Oke. Jadi, kaulâ minta tolong, bilâ mamondhuk ka pesantren Al-Haramain, kodhu bâdâ penanggung jawab. Lah, penanggung jawab ka'dinto mon bâdâ ponapa? Sè èpènta'ana tanggung jawab, sè èpènta'ana kerja sama. Ya, mon ta' sanèka, kaulâ pernah èdhâtengngè orèng lebur. Nèkè, insyaallah SD kelas tong, ara, coba. Ètengteng, wah, bân embun. Mamondhughâ ana', boh, sakamma, nèka, boh, ma' cè' kènè', boh, tadâ' panganjhunna kanto. Billahi. Bisa gua kèng bisa ngoco'-ngoco' kok. Coba, tadâ' panganjhun, boh, boh. Kanto bânnè panti asuhan kok bi' kaulâ. Tadâ' masa tadâ' panganjhun. Adâ'. Boh, empèyan ka kamma, kaulâ mangkat, coy. Coba, dâ' remma. Kaulâ, maaf, ghi. Ini apa yang saya katakan real di lapangan, Pak. Kaulâ ta' bhâi-ghâbâi, ya. Mon bhâi-ghâbâi kan fitnah, ya, ma' padâ tokang pidato, tokang fitnah. Kaulâ mangkat, kok. Wah, Ghân ghâllu, dâ' remma nèka. Ya, mon tadâ' tokang panganjhunna, dinah nyarè sè bâdâ panganjhunna. È dimma pesantren bâdâ panganjhun? Jadi, mon akemmè soro kè laèn, deh. Mon nyarè lako. Dengan enaknya, entengnya, marè sabâ', marè, wah. Rèng towana la anu, la ta' nga'-enga', la ta' nga'-enga'. Kaulâ sakèt, sè nèser napa mon tadâ' penanggung jawab? Bilâ liburan pesantren, pas ta' tao jhâ' molè ka kamma. Coba. Bi' kaulâ tanya, "Nak, kamu ke mana? Mau pulang ke mana?" "Ndak tahu itu, ya Allah, ya." Dâ' emma. "Ndak usah pulang saja ya, di sini ya." "Ndak, wong yang lain pulang, ya, kok." Nèser kaulâ, Mas. Coba. Kaulâ matora, enten kaulâ bânnè ngoca' ka sampèyan, kèng ghun mangkèn kaulâ hanya sekedar apa, sharing pengalaman ka sampèyan. Wahai Bapak Ibu, jhâ' ghun tao aghâbây mayu. Ini besar loh tanggung jawabnya di hadapan Allah laku, Pak. Èngghi. Torè-torè, sampèyan maghi alako ka Malaysia, alako ka ngamma. Jhâ' embun ana' malolo tanya'aghi, ana' tanya'aghi. "Kelas berapa kamu sudah, Nak?" "Kelas 2." Itu beda loh. Itu namanya hubungan emosional. Mangkana na'-kana' nè dhâng-kadhâng sama'an ka embu', sana sama'an ka embu', roppa'an maghi labu, ta' nyornè' jâ. Apaan potong, Nyong? Kok. Ijâ rè kapan la tadâ' pa'-sapa'an ka ana'? Mon embu' kan bhâna, ribet dâri ana'. Jadi, kasih sayangnya pagghun. Karena apa? Can kaulâ ghellâ' ghâruwa. Cinta itu akan dikalahkan oleh orang yang selalu ada. Kaulâ ta' mau molo-molo, dalilnya ini, dalilnya ini, orang pencari ilmu itu begini. Ta' mau molo-molo, kaulâ abhânta sè bâdâ è lapangan, lèka ngartè. Èngghi. Kaulâ la ta' anu, ton kaulâ mon ngajhiyân. Ghânjhârânna orèng nyarè èlmo padâ bân nènga' bânnè la bânnè kennengnganna. Loro-loro malolo la. 1000 raka'at, 1000 raka'at, ma' lè yocona malolo. Apa kèng ta' andi' bahan? Sè lapangan nèka torè kabânta panèka. Nèka mon ètorot pesantren mabu', lho. Bhender? Coba, bâdâ santrè sè kanto sè agak mirip-mirip kayak gitu. Bâdâ? Bâdâ? Ada. Bâdâ kabbhi rèng towana kan? Oh, ma' pojhur. Oke. Dè, torè. Torè bismillah. Malar moghâ sampèyan pottrana dhâddhi orèng alim. Èlmona barokah. Sampèyan èdu'aaghi bân kaulâ dhâr sèhata. Mandhâr lanjhâng omor. Oh, mon ngarè ya, oh, ya, amin. Binèna dhâr mardhiyâ. Oh, Allah. Marè aghâbây bâghi kembhânna polè. Kemma tokang sarang rè lagi, Bur. Sè ngoca' èkampaè rè, kemma. Mayu sambi baca, tè. Pon. Ini kata kok jân terus, langsung terakhir, nomor tello'. San la kopo marèn wah nyala'aghi bân, Bu. Bâdâ baju. Arè bânnè tarpal. Arè kaèn. Mon è Mekkasân kan tarpal ghi, bisa ghi. Mon rèya kaèn. Ngandung dumpa jâ, Bu. Akemmè di attas. Nasser mèyan ghi. Empon. Ada beburuan polè. Ta' mon ghulâ makè dhâri sè dâpa', saktè ghulâ. Arèya. Pon, nomor tello'. Ghulâ mator ka panjhennengngan, tantangan pesantren ke depan nèka napa? Nèka nè. Pesantren nèka mangkèn harus dalam kurikulum, iki, dalam kurikulum harus ada media dakwah dan dzikir yang porsinya itu lebih besar daripada kurikulum untuk mengisi otak. Dari mana maksudnya? Sini nggak? È pesantren nèka kodhu parèngè mangkèn kennengngan otabâ kegiatan sè malolo ngajhâri na'-kana' untuk dakwah dan dzikir. Itu porsinya harus lebih tinggi daripada ngisi otak. Maksudnya kayak maksudnya? Karena mangkèn la bânnya' ngoca'. Mon nyarè rèng pènter bânnya', kèng nyarè rèng bhendher la ngantang malarat. Èngghi? Nah, nèka. Lèbât napa panèka para rabu? Lèbât tarbiyah, lèbât pendidikan. Pendidikan nèka beda dengan ta'lim. Jadi, tarbiyah itu beda dengan ta'lim. Lah, tarbiyah itu bisa digagas para rabu, bisa èparèngè mènabi bâdâ media dzikir, sèttong conto ada dzikir wajib, tèngghi, è dâlem saarè samalem. Ta' ollè, toron, mon ta' ghâlâ maca sorat nèka, maca sorat nèka. Kan begitu dalam pondok itu. Ih, sholat harus berjamaah, dâgghi' tahajud bersama, duha bersama. Kan sedikit. Lah nèka mon pas dididik agak panèka para rabu, dzikirra, bhâjângnga, sholat berjamaahna, maos Qur'anna, nèka bisa ngobâ ka tèngka sè bâdâ. Sabâb mon ghun èobâ kalabân peraturan pesantren, ta' bisa, Pak. Na'-kana' mangkèn semakin diketati, semakin diperketat aturan, semakin membuka peluang untuk penasaran. Betul? Na'-kana' mangkèn nè. Pangoca', "Jhâ' ka bârâ'. Mon ka bârâ', tor kopa." Ropa ngoca' na'-kana'. Bâdâ apa è bârâ'? Ghulâ ta' bânta santrè lambâ' ko, santrè mangkèn. Èngghi, bhender? Carana ngobâ dâ' remma. Enga' anona, enga' militer, padhep ka tèmor, pangadhep arè, molaè panas soro adhângnga. Ta' bisa. Ta' bisa. Ompama, mon liburan, pas abâli lambat, per arè, majâr semmèn sèttong, aropa langsung bâdâ sè nyettor 10, Pak. Nèka 10 persiapan, ghulâ jhât 10 arè. Ta' bisa, jhâ'. Ta' bisa. Santrè mangkèn sanèka, Pak, ola-ola. Bhender, bhender, ghi, Pak? Ta' langkong, ta' padâ bân lambâ', pangoca'. Mon lambat, mon kano abâli ka pondhuk, kodhu bâdâ surat ijin dâri dokter. Wah, entar ka puskesmas, Pak. Dur-magheddur, Pak. Dok, anu, Dok. Surat ijin, Dok, untuk lambat, Dok, dari keterangan dokter. Aropan dokter èberri' 3 arè, karena dokter ta' kèra lebbi dâri 3 arè biyasa. 3 arè. Dâpa' ka roma, aro kan tello' kan dâ' iyâ. Aro ètambâi tello' tabâli', pas dhâddhi bellu', Pak. Èpadhâp-adhebbhân, Pak. Kan tello' kan sanèka. Èpadhâp-adhebbhân sanèka. Bellu', Pak. Bhender, Pak? Lah iyâ, ro. Lah. Pas èpadhâp-adhebbhân. Bellu', Pak. Nyarè pulpen sè padâ. Pulpen sè padâ, sè celleng padâ cellengnga. Bhender? Ètegghu' bân ustad, Pak. Apa rè? Surat ijin, Tad. Ghulâ ghering rè bârè. Bârâmpa arè? Ini ka bellung arè. Oh iyâ. Jhâ' ustad bânnè malaèkat. Dhu masa' pasantrè bherri'na CCTV kabbhi. Ngabiya bârâmpa CCTV. Bâdâ remma media dzikir pabânnya'. Enga' nèro neng è Yaman, ghuru, Tarim. Kan begitu. Cok-cok bâdâ wajib, bâdâ duhur ini, bâdâ asar ini, bâdâ maghrib. Bâdâ bacaan-bacaan. Coba, wiridan-wiridan kompolan nènga' Abu Yazid Muhammad kan, kan bânnya', ghuru. Coba, mon la èbâca la istiqomah, aobâ makè atèna, kè. Aobâ makè tèngkana, obâ dâri ghânèka bhâi. Yâ obâ jhân kettat jhân sara na'-kana'. Yâ mangkèn ta' patè tako' na'-kana'. Jur-jujur na'-kana' mangkèn, Pak. Sènga', mon ka mosolla, mon ta' ngangghuy sandal, ta' ollè ongghâ. Engko' ongghâ bân dal-sandal. Bâ, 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 ongghâ bân sandal, la. Bâjâ'ân mon ta' ngangghuy sandal, terro jhâ' ongghâ. Ghulâ bherri'na conto, ghun. Nèka morèd mangkèn. Santrè mangkèn nga' nèka. Waduh, waduh. Sampèyan mau nèng. Yâ, jhâ' engko' ta' apalengngen dhâddhi kèyaè mangkèn. Pas dâ' remma tèngghi nga' Banyuanyar santrèna èbuwân. Tabâta, Kè Gofur, bâna, wuh. Jhâ' santrè atosan, apolè polowan, leleng-leleng. Ma' dhâddhi santrè, jhâ' ana'na sampèyan tello' mèkkèrè la palengngen sampèyan. Bhender? Mon andi' ana' tello', berarti sifatta tello'. Bâdâ sèttong, ta' èajhâk abhânta, la bhânta. Aman. Ana'na sampèyan, ghi, ghi, bhender, ghi? Bâdâ sè sèttong, mon ta' èsaltè' kopèngnga ta' abhânta. La pas neng-neng model. Pas ngoca', "Dimma, ro? Anu, ro?" "Hei." Neng, neng. Ompama Rudi nyamana, "Di." Neng, neng. Aro mana, "Di." La bânnè seddi' ènḍè' ghi' ta' nyaot. Ndu', mun, jhâ' nyaot, arapa? Sa' dinèng kaka'an makè ta' èajhâk bhânta, abhânta'an. Bhender, bhender, kan bhender, kan bhender, kan? Bâdâ ana' sè terakhir, rok-ngèrok, kamu. Mon ta' tarètan dâlâ nangès, ta' ambur. Itu tello', lho. Ana' sampèyan, lho. Dâ' remma mon santrè. Sampè' aèbuwân. Berarti sifat aèbuwân. Ghi' laèn sifat eppa'na sè aèbuwân. Ghi' laèn sifat embu'na sè aèbuwân. Adhu, jhâ' rèng polana ngabidhâghi ana' polana ta' èbâghi kamma. Ngabidhâghi ra. Napa? Anu, bâdâ parlona majhâdhi' ini, majhâdhi' teppa', majhâdhi' budhu popon. Oh, nyaman. Nyaman. Kor la bâdâ parlo, la pas kèbâ molè, ngono lho. Majhâdhi' dhu popo, majhâdhi' sapopo, majhâdhi' anu, la pas kèbâ molè, ngono lho. Nèka rosak dhâggi' mon kèbâ molè, ngono lho. Mbah, polana ta' èbâghi molè. Molè, Pak. Èngghi pon, ghulâ molè, tèngghâl ana' ta' osa molè. Ngaranyam lho, Pak, ka romana. Pangoca' sanèka, "Sè andi' ana' rè sapa, mayu?" Iyâ, "Mayu, sapa sè andi' ana'?" "Dhu, jhâ' engko' sè andi' ana'." Èghibâ molè, Pak, ta' èbâghi. Dhu, kèyaè jadi sapa? Kèyaè jadi sapa? Mon Pak Kèyaè la jâwâb, "Mè' pamodhu." Bhender, bhender. Èberri' atoran è pondhuk, ta' ollè ngèrèm kecuali Jumat bân abâ, sèttong. Minggu la, Pak, ngèrèm, Pak, ta' ollè, Pak, mon ngèrèm ra. Ma' bâdâ orèng towa ta' ollè ngèrèm. Dhu, ya Allah, rè kemma sè kèyaèna rè. Anapa? Mon bâbân bâkto padâ kèrèman, aganggu ka kagiatan, rowa maksoddhâ. Nah. Tapè patoro', tapè pamondhuk. Dhâddhi kata, dhinèng rèng Madhurâ jelas pon la onèng dhibi' mèyan. Dilarang kencing di sini, ngerset ke di sana. Tolèsanna dilarang kencing di sini, ngerset bâk jhâuwâna kemmè. Pangoca', "Bâ ma' kemmè bân bâdâ tolèsanna." Bahkan rè bâdâ tolèsanna dilarang kencing di sini, engko' di sana. Madhurâ dilawan. Ta' ngangghuy helm, èambâ' bân polisi. "Kok ndak pakai helm?" Ajâwâb nè, "Mohon maaf, Pak, saya ndak tahu kalau ada sampean." Arèya, ma' tao, Bang. Orèng Madhurâ. Aduh, jâ' iyâ. Atano, aduh, la tao ra. Anèka ongghuna curahan hati, saya mewakili curahan hati para kiai. Dhâddhi bi' ghulâ kabâlâ ka sampèyan bâkkèlèn. Yâ pola, rowa ra pola. Pas dhâggi' molè, ma' iyâ ongghu ghellâ' ro ta' iyâ, iyâ. Ella, mon dâ' budi jâ' dâ' iyâ jâ' nèser kiyaè. Pola ra pas bâdâ hidayah mangkèn. Pola ra. Do jâ' ngoca' amin, ko' ta' cepet sèpa' ka bânjâng. Padâ bân-bân, yâ, tor nèlèngghi ka compo', insyaallah, ko' bâjâ yâ sadhiyâ'aghi ta' kèra nyèpper jâ'. Ini anda ya, pola-pola, anu, ta' ghi bugi. Iyâ, dâ' iyâ, pokok jelas, kok. Pola, apa obat, iyâ. Yâ, jâ' rèng sè onèng can no' ko podhâng, rowa. Sapa tao? Sapa tao? Can no' ko podhâng. Can no' ko podhâng, sapa tao? Can rèng Sumenep mon abânta, ro, jâ' mola'a, rowa, jâ' mola'a. Yâ pola mè' pas èobâ bân Allah. Nèka, ghi. Apa ghulâ bânnè wali santrina Ki Bayhaqi, Ki Musleh? Yâ pola mè' mamondhuk nèng dâlem dimma dâ' nèka? Kan bisa obâ pola. Mon dârâ nyobulu, orèng bânnya' kabedhât, pola mè' kè santrèna. Yâ, èsabâ kabedhât. Pola mè' obâ sikap wali santri ka kèyaèna. Tèghâl kèyaè ponapa jâ pon ajunan ampon. Dhâddhi ta' ollè èngghi kèyaè ghi pabalèman. Èngghi, ghi pon kèyaè. Salako, assalamualaikum. Ghâjâ' libur mon dâ' iyâ, ta' iyâ. Jâ' mon jârul, lesso. Ma' bâdâ kèyaè polisi aghiyâ. Bâ, bâdâ rèya, bâdâ. Polisi, jâ' kèyaè polisi aghiyâ. Polana nokol, polana, aduh, ya Allah. Mon lambâ', mon pokolan dhâddhi kakanan, ta' ghi, Pak? Apa tapal sakonè' lambâ' dhâr. Kaulâ lambâ' polana ta' nolès kètab Kailani, èsollet tanang nè. Ustad kok roko'an dumbel, Pak. Apa bârâ, kan? Kèng enten kaulâ ta' pegghel biyasa, kan, pas apidato kaulâ. Ollè barokah nè soled. Hei. Darbul walidi li waladihi kassamadi lizzar'i. Pokolna rèng towa ka ana', tamaso' pokolna ustad ka morèd, padâ bân pupuk ka tamennan rowa, jân juni. Yâ, kèng ta' kèra pokol malolo, bucco. Nè, sakonè' yâ barokah, Cong. Korang, Cong. Miring, wah, dhi. Tandhâ miring, wah, molè. Ma' miring, Cong. Barokah, wah. Barokah, wah, ayo. Dâ' remma, can, jâ' rèng barokah, can, èpokol. Mon ghun barokah kadhâ' jârèya, mayu, Cong, makè tèdhâ' bi' kawan. Yâ, padâ bân tamennan karowa, ndak mungkin dipupuk kecuali memang ada sebab, betul? Punya ola'an semprot, Pak, bân tanèna. Begitu, ana' sampèyan meller, semprot, Pak. Dinapa? Pokol jârèya. Jârèya sampèyan mangkèn tako' sè mokol. Ta' bhâjâng ètorot, adâ' budhu. Èngghi, kan? Mon lambâ' nèka wali santri èman. Mon mangkèn wali santri nèser. Ambu koma, iyâ la, la, iyâ la, nèser. Iyâ, iyâ la, la, la. Mon lambâ', èman. Ambu koma, ambu, Cong. Ayo, ambu. Arèya bânnè dhi-ondhi, rè. Ambu, ambu. Mèrèng maghi lè'èr bân marè. Padahal ta' èpokol jhâ' kèng ghun la ghâ'-ngaghâ' rowa. Bâh, maghi Allah dâlem Al-Qur'an. Ayo, jhâ'-bâjhâ', naraka, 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 naraka. Ta' la padâ. Ayo. Ambuwâ. Jhâ' pokol kon la bâdâ iyâ bhâi. Mangkana mon lambâ' dâ' enggak, dong mon lambâ'. Bânnya' èpatamoyan ka'dinto para rabu, peccot, ghuru. È sapa èpatamoyan? Bânnya', ta' bânnya'? Ora ngoca', bener, wah, bas, cèta', baro, baro, lèndeng marèn, bas. Otabâ sanèka, bânnè wah pokolan sanèka. Ambu, Cong. Iyâ, wah, ko' tan, wah. Oh, iyâ, wah, sapè neppa' duwâ' ngarè', yâ. Wah, ambu ngarè', ma' pojhur bân ambu di pondhuk. Apa? Oh, nè, Bang, ya, ma' embali, kok, Bang. Harus begitu. Di budina, binèna ma' ngoca', "Bâ, bâ, bân ta' nèser ka ana'na bân, ma' èpadâ ana'na." Ko' bânnè ta' nèser, Lè', kèng èman, Lè'. Èman. Mon pas budhu di budi arè pas dâremma. He, mon ghi' nè'-kènè' ghi' bisa èbentuk. Betul? Enga' ju-kajuwân nè'-kènè' bisa bentuk, ètalè'è, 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 sadhâjâ abentuk, abentuk, abentuk. Mon la dhâddhi kanacem èbentuk dâremma. Mon la dhâddhi kan beringin èbentuk dâremma. Usaha nyarèyaghi senso, kan. Kan mangkana mon tidak ada didikan mulai dari kecil sampai lagghu' towa, ta' nèng bâlâi orèng, èbâlâi mala'na, ya adâ' nèya komat. Jhâ' nya'-bânnya' bhânta makè. Kobhurân bisa, Bang. Iba-iba polong, jhâ' bânnè ma'la dinna. Tamon ma'la bân bâgi. Èko bâgi salèbâr, wong, sapa, sapa? Bânnè ma'la. Acara kok nèko polong. Jhâ' kobhurân makè bânnè nèng dhibi', pamapan dinna. Kobhurân umum kan bânnè nèng dhibi' kok. Èko bâgi kèjhing pamapan, adâ' laèn ta' mèlo, Pak. Kan èngghi, mon è Madhurâ, wah, èpapolong kobhurân. Ta' kèra endâ' èpapolong. Jhâ' nya'-bânnya' sè bukè, kobhurân bisa. Ya, jadi ya lah. Aduh, ya Allah. Ah, bân jhâ' terros-terrosan. Moghâ èparèngana salamet. Aduh, ampun, ampun. Ampun, ampun. Torè pesantren nèka du'aaghi ter sajâna makmur. Ter sajâna barokah. Kèyaè lanjhâng omor. Sehat wal afiat. Pak, torè du'aaghi khusus torè. Èngghi empèyan mon adu'a nèka insyaallah padâ lanjhâng omor kèya. Mangkèn è kèyaè nè 50 è pondhut mangkèn. Oke. Ghulâ 50, Pak. Ngètèk ghulâ, Pak. Ah, ngètèk. Bocah ghellâ' pon bu pakibuan ghulâ ngètèk, ya. Matè kadâ' dhâggi' pon mana pola. Èdingngaghi. Pesantren-pesantren mangkèn pengasuh-pengasuh 50 è pondhut. Bhângkalan ghi Fakhri Ashol kassa'. 50 lebbi 3 bulân. Bâri' du'aaghi kèyaè nè kabbhi. Bâ ma' kèyaè malolo. Iyâ, mon adu'aaghi kèyaè empèyan padâ mèlo kèya, apa ghun lanjhâng omor kèya? Duh, ma' malolo. Polana ta' èsebbhut. Bâri' du'aaghi nè masayi-masayi nèka ghi. Tokoh-tokoh agama nèka. Malar moghâ dhâri parèngna lanjhâng omor, dhâri parèngna sehat, trè-santrèna dhâri ollè èlmo manfaat barokah, bân keluarga dhâri pesantren-pesantren nè, majelis keluarga, jhâu musibah, jhâu bhâlâi. Al-Fatihah. Alhamdulillah, saporaan ghi, Pak, ghi? Sampèyan kabbhi sè hadir, Bapak, Ibu, saporaan. Bân malar moghâ dhâr ghi' tatemmowa bân pasa'an taon dhâteng. Mon pasa'an ta' osa ter-kobâtèr, pagghun dhâteng polè. Mon marèn rebbhâ ta' kèra pas lonca' ka sabâl, pagghun pasa'an kadâ'. Kèng ghulâ bân sampèyan sè kobâtèr bâ' tatemmowa. Èngghi? Dhâr tapangghiyâ. Bân Ramadan, dhâr ghi' bisa ibadah Ramadan maksimal, sehingga ghulâ bân sampèyan keluar dhâri Ramadan padâ bân bhâji' sè ghi' bhuru keluar dhâri tabun ibu. Amin. Amin, amin, amin. Alhamdulillah. Sè bhungan. Ghulâ ta' toman dâpa' ka kanto mangkèn, dâpa' ka kanto. Senneng apa sakèng bhunga èrè ghulâ, bâgi Baihaqi. Èngghi. 5 hektar jân kan. Allah. Ghulâ sè terro dâpa' 2 hektar jhâ' ngajhi. Kanto lèma, oh, ya Allah, andi' duwâ' apa kèmè, ya, Ki? Bânnya'-bânnya' ghâllu pèssè. Kala ghulâ. Mon bâdâ kabhâghusân, sampèyan kodhu aromasa kala, terro meningkatkan. Mon masalah dhunnya, ya, bâ-bâ. Ya, jhâ' ka attas. Mon masalah kabhâghusân, aromasa kala, kok kodhu lebbi ditingkatkan. Tarè du'a, ghi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا من العلماء الصالحين المجتهدين العاملين الموفقين للخيرات الهادين المهتدين إلى صراطك المستقيم الفائزين بسعادة الدارين الزائرين إلى بيتك الحرام وإلى قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام في خير ولطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام. وألهمنا وإياهم علما نافعا لدنيا وعلما ربانيا بكمال الأمن والصحة والكفاية برحمتك وشفاعة رسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.